Selâm aleyküm, dostlar! Aslında men özümni bala şairesi dep aytamam, amma balalar içün yazılğan şiirlerim bar ve bazıları özüm, özü-özünen yazıldı, bazılarını men ricanen, sımarışnen yazğan edim ve bir leyhada iştirak etken edim, onı bu künlerde hatırladım. Bu Rustem Skibinnen beraber biz boyalama kitabını yapqan edik. Yani men Rustem beyniñ teklifinen, davetinen bu kitap üzerinde çalışqan edim. Mında böyle bir meraqlı şey, baqıñız, mında Qırımtatar örneklerini ögrenmek içün, qırımtatar örnekleri aqqında malümat bermek içün ve bu Rustem beyniñ böyle renkli örnekleri, nümüneleri bar, bu tabaqlar ve bu tabaqlarnıñ adları bar, yani olar nasıldır bir mevzuğa bağışlanğan. Ve er bir resimge berilgen mevzu boyunca şiir de yazılğan edi, yazılğan edi, men yazğan edim, şiirlerni uydurğan edim. Aslında o mına böyle qara-beyaz ve şimdi kösteririm sizge çayır, tılsımlı bir çayır, baqıñız, mında Kitap sabısınıñ malümatlar, kitap sabısınıñ aqqında malümat içün yerçik ta qoyulğan mında bu kitapnıñ saibi aqqında. Tılsımlı çölmekçi çayırına hoş keldiñiz dep başlana. Mına böyle bir harita kibi berile bu çayırnıñ haritası ve er bir resimge ayrı bir saife berilgen. Mına böyle. Şimdi mot olğan antistress kitaplarına beñzeye. Ve da ayrı-ayrı mına böyle çeşit süjetler bar. Yani Rustem beyniñ üslübi pek böyle tanıla. Bilesiñiz, yani tabaq, tabaqnıñ resimi ve tabaqnıñ tübünde daa nasıldır bir süjet boyunca resimçikler bar. Yani onı boyalacaq insan onı özü toldura bile. Yani bizge tanış örnekler, biz endi çoqusını tanıymız. Endi qadınlarğa ait, erkeklerge ait olğan örneklerni ayıra bilemiz endi. Men sizge mındaki şiirlerni, qırımtatar tilinde olğan soylarnı, o eki tilde, o qırımtatar ve ukrain tilinde çıqarılğan edi. Men sizge qırımtatar tilinde olğan şiirciklerni oqurım şimdi. Dostluq. Birinci tabaq, dostluq. Dostum ile biz er şeyni paylaşamız. Olsun ceviz, olsun uzaq seyahat. Ne de olsa, er bir işte añlaşamız, Dostuñ olsa, pek şeñ keçe ayat. Ev ocağı. Sıcaq ve aydın sevimli evim, Anam ve babam östürgen mekânım. İkmet saibi, bilgisi parlaq küneş kibi, em çoq şey kördi ömründe. Aqiqiy ikmet saibi, namuslı, cesür qart dedem. Egri dal. Egri dal, bilesiñiz ya, bu örnek böyle qadınlarnıñ urbalarına, başörtülerine ait bir örnek. Pullı fesni kiydi anam, Şerbentisine baqam, Körem çeşit örnekler, Egri dal ve bademler. Oña keliştirmege tırıştım. İrfan nurı, yani bilgi nurı. Bilgi küneş, bilgi ocaq, Er şeyge ögrete mektep ve oca. Köy. Güzel bir manzara, köyüm, tarla, bostan, bağçalar, Kiramet damlı evim, işkir ve şeñ insanlar. Yolcu. Bilesiñiz ya, bizim medeniyetimizde yolcu bu tek dos-doğru yolcu aqqında degil, bu bir felsefiy de temsil, yani tasavvuf felsefesinde yolcu bu bir felsefiy manasına ait bir temsildir. Uzaq yoldan yorulğan bu seyahatçı insan. Amma dünya qocaman, yolcu yolda er zaman. Marama, keñ ve uzun beyaz basma, oña deyler marama. Bitam başına örte, bizge dualar ögrete. Nağme, çöl otlarnıñ qoqusı, deñizimniñ şuvultısı bu maqamda yañğırasın Vatanımnıñ nağmesi. Oğlanlar. Ana-babanıñ ümüti, tayançı, öse oğlanlar, evniñ yarığı. Biri büyüse olacaq qurucı, daa birisi olacaq uçucı. Alla evlâtlarını episini qorçalasın ve bahtlı etsin. Usta evi. Çölmekçi savut yasay, saan, çanaq, bardaqlar, örnek sıza, boyalay, usta çeber, iş qaynay. Oyuncaq, yani balçıqtan yasalğan kiramet oyuncaqlar aqqında, sızğıravuqlar. Tut-tut etip davuş çıqa, bu balçıqtan oyuncaqlar. Quş, qoçqar, qozu, buğa, sızğıravuq oyuncaqlar. Böyle etip, men mına kitapnıñ soñuna kelip çıqtıq. Kene mında bir çölmekçi usta otura. Bir kitapçıq, kene daa bir kere kösterem, Çayır. Qırımda onı tapmaq mümkünmi, yoqmı bilmeyim. Bir şey aytamam sizge. Amma rast ketirseñiz, biliñiz, bu kitap böyle kitap bir vaqıtları çıqqanını sizge haber etem. Ve daa neni eşittim, bu kitap ingliz tiline tercime etilip, şimdi Amerikağa da barıp çıqqan. İşte böyle, sağ oluñız diqqatıñız içün.